ishami rya ONU ryita ku buzima OMS rivuga ko Ebola yahindutse icyorezo kigomba guhagurutsa isi yose. OMS itangaza ko ikwirakwira rya Ebola riteje impungenge kuko ishobora gufata hagati y'abantu 10 na 15 ku munsi umwe. Umukapiteni w'ubwato bw'Ubutaliyani Carola Rackete yagejejwe mu rukiko mu kirwa cya Sicily umunsi mu gitondo, arashinjwa kuba yarafashije abimukira kwinjira mu Butaliyani nta burenganzira igihe ubwato bwageraga ahitwa Lampedusa. Uwitwa Paul Njoroge wapfushije abana 3, umugore we na nyirabukwe mu mpanuka y'indege ya Ethiopian Airlines, ejo yatanze ubuhamya mu kanama gashinzwe iby'indege ka Kongere y'Amerika. Naho muri Mali, ishyirahamwe ry'abakirana ryakiye shampiyona ya mbere hashize imyaka 3, none iyo siporo yashinze imizi mu bihugu 9 bya Afurika. Ku isi hariho amashyirahamwe y'ibihugu arenga 80 y'iyo siporo.